Добрый день, дорогие земляки, жители Удмуртии! От всего сердца поздравляю вас с 80-летием замечательной удмуртской поэтессы Аллы Алексеевны Кузнецовой. Я знала её лично, дружила с ней по общественной линии. Её поэзия всегда восхищала меня. Я пела и пою на её стихи, я читаю её стихи на своих концертах. Желаю вам, чтоб всегда в вашем сердце было место поэзии, хорошему слову, памяти об Алле Кузнецовой. Мон тонэ ӧти куке но возь вылэ. Тон ӧд лыкты. Бен малы ӧй тэт? Шат ӧд тод, ӧд тод соку тон гажанэ, вуюись но туж витиз тонэ. Италмас сяська пурӟиз ни кемалась, возь вылын турын но турнамын. Гожтэтэд уг вуы, уг вуы тупалась, шат гожтон дырын но чик ӧй лась. Юглымы но туж чылкыт та возь вылын, малпанэ кадь тэть-тӧдьы лоба. Учкы, учкы, вуюись но инбамын монэн ӵош тонэ возьма татын.